Ysgol Owen Edwards yn ysgol gymuned, ysgol fach yn y pentre yn Llanuwchlyn. Mae gennym ni 106 o blant yma yn yr ysgol. Da ni'n bwydo ardal y Bala, dalgylch y Berwyn. Da ni wedi bod yn rhan o brosiect ysgolion arloesi ers 2 flynedd ar hyn o bryd, ond cyn hynny mi fuon ni'n rhan o waith ymchwil y Llywodraeth i ddinasyddiaeth byd-eang a beth oedd Cymreictod lly. Da ni wedi bod wrthi rwan ers 2 flynedd yn ymchwilio i'r cwricwlwm newydd yma, ac yn enwedig yn y maes dysgu, llythrennedd a chyfathrebu a gwyddoniaeth a thechnoleg. A hefyd, da ni wedi bod yn rhan o'r gwaith ymchwil datblygiad proffesiynol parhaus, felly mae'r holl staff yma wedi bod yn rhan o ryw agwedd o'r cwricwlwm newydd. Wedyn, o weld be oedd yn digwydd yn y cyfnod sylfaen, nathon ni benderfynu y bydden ni'n treialu rhyw fath o grid lle mae'r 6 maes dysgu a phrofiad yn dod at ei gilydd ac yn plethu yng ngwaith yr ysgol o ddydd i ddydd. Lle mae'r plant wedyn yn cael rhoi mewnbwn ar y thema gyda'r athro dosbarth wrth gwrs ac yn datblygu syniadau gwreiddiol. A da ni'n teimlo bod hyn yn greiddiol i'r gwaith yma, sef bod Pedwar Diben Donaldson yn greiddiol iawn i waith y disgyblion, a maen nhw yn ymwybodol o'r 6 maes dysgu. Ac i ni fel staff wedyn, da ni'n dysgu hefo'r plant, deud y gwir. Drwy dreialu yr cwricwlwm newydd, da ni wedi ceisio lleihau, deud y gwir, ar y gwaith papur ar gyfer y staff a'r athrawon. Y gwaith cynllunio flaen llaw, y gwaith paratoi mawr, yr gyrru gwaith i fi ac chymod edrych arno fo. Da ni wedi trio esblygu hefo'n gilydd fel bod llais mwy creadigol yn dod allan drwy'r cwricwlwm yma. A bod llais y plentyn, os da ni'n cynllunio yn fanwl o flaen llaw, does dim lle lais y plentyn. Mae llais y plentyn yn greiddiol i ni ac yn gry iawn yn y gwaith sy'n dod allan. Wrth edrych ar themau yn y dosbarth, da ni yn edrych beth sy'n berthnasol heddiw, deud y gwir, ar gyfer y plant, oherwydd maen nhw'n dod â'i syniadau o'i cynefin lle maen nhw ydi byw. Wrth gwrs, da ni'n edrych allan hefyd i'r byd, ond mae'r syniadau cynta'n dŵad gan y plant a beth sydd wirioneddol yn berthnasol, achos da ni'n gobeithio bod ni'n dysgu cwricwlwm sydd yn lleol a sydd yn edrych allan i'r byd, ond hefyd sydd yn berthnasol iddyn nhw heddiw. Da ni fel ysgol wedi gweld budd mawr hefyd mewn cydweithio. Da ni'n cydweithio ar ysgol uwchradd, defnyddio arbenigedd, staff, enghraifft ieithoedd fel Sbaeneg, Ffrangeg, oddi yno. Da ni hefyd wedi cydweithio efo ysgolion dros gwe, ond hefyd dros Gymru gyfan. Mae'r athrawon yn gwneud gwaith ymchwil rwan sy'n cysylltu nhw gyda ysgolion yn ne Cymru. A chymod, da ni'n gweld budd mawr o hynny, ysgolion mawr, y de sydd yn gallu danos i ni ysgol bach y fan hyn, lle maen nhw yn mynd. A dwi'n meddwl, wrth i beneithiau dod yma, wrth i athrawon ymweld, dyn ni'n agored iawn na dydyn ni ddim ar ateb o gwbl. Dyn ni'n dysgu hefo'n gilydd, a dyn ni'n dysgu trwy wrando peneithiad ar ei gilydd, staff ar ei gilydd. A dyn ni'n barod iawn i rannu, wel dyma lle dyn ni, dyma sy'n gweithio i ni yma yn Llanuwchlyn. Dio ddim yn dweud bod o'n gweithio i bawb arall, chymod, dros Gymru na chdi. Ond dyn ni'n dysgu gymaint drwy rannu a drwy siarad, a mae pawb mor barod i, chymod, godi ffôn, ateb, dod draw. Da ni wedi gweld hynny o fudd mawr i ni ac i'n staff. Mae pawb wedi bod yn awyddus iawn i dreialu y math yma o ddysgu drwy'r ysgol gyfan o'r Meithrin a Derbyn fyny blwyddyn 5 a 6. Lle dwi'n teimlo bod y staff wedi dysgu fo'i gilydd ac yn fodlon rhannu, holi gilydd. A achos chi'n gwybod, mae gen pawb i'w arbenigedd yn does mewn pynciau gwahanol, pawb arbenigedd o fewn y swydd. A da ni'n gweld bod hynny wedi gweithio'n dda. Mae pawb wedi cydweithio'n arbennig i ddod â'r cwricwlwm at ei gilydd llyn de. Da ni hefyd wedi gweld bod angen buddsoddiad mewn ychydig o gyfarpar enghraifft technoleg gwybodaeth yma, technoleg i adeiladu. Da ni wedi gwario dipyn ar stafell STEM mwyn i'r plant gael yr adnoddau sydd ar eu cyfer nhw. Wel, ym mhob man, deud y gwir, bod ni'n gyfredol a bod yr offer sydd gennyn nhw yma'n gyfredol. Mae hwnna'n rhywbeth da ni wedi edrych ar. Maen nhw wedi bod yn gwneud gwaith efo robotiaid, yn codio, yn adeiladu, felly bod bob peth yma ar eu cyfer nhw.
Da ni teimlo bod y cwricwlwm newydd yn esblygu naturiol dyd y wir o waith y cyfnod sylfaen, a gan bod ni wedi bod yn dysgu drwy themau yn barod, da ni'n gweld bod hwnna wedi ateb y gofynion y cwricwlwm newydd, a dydy o ddim wedi bod yn llafurus o gwbl i newid na newid meddylfryd yma. Disgyblion yn cael bod yn rhan o'r cynllunio. Mae hwn wedi codi cymhelliant y disgyblion a dysgu oherwydd mae'n berthnasol a mae llais nhw yn gry o fewn y cwricwlwm a hefyd i ymchwilio i bethau sydd yn eu byd nhw heddiw llynde. A da ni gweld bod hynny wedi cael effaith mawr ar y dysgu ac yn y dosbarth ac angwaith y disgyblion.